Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Iriwe uteze amatwi BBC Gahuzamiryango aho hose ku isi, kaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa kane tariki ya 18 z'ukwa 9. Umukinnyi w'imikino ngororamubiri muri Kenya yafatiwe muri Ukraine ari kurwanira ingabo z'Uburusiya mu ntambara bwagabye muri Ukraine. Umuryango we n'inshuti baravuga ko baguye mu kantu. Mu Faransa hakomeje urubanza rwa Sostene Munyemana, umunyarwanda ushinjwa uruhare muri jenoside mu Rwanda. Ibifaru n'ingabo bya Isiraheli byo bikomeje gusatira umujyi wa Gaza mu bitero byabyo bikomeje muri uyu mujyi. Minisiteri y'ubuzima igenzurwa na Hamas iravuga ko abanyapalestine barenga 60,000 bamaze kwicwa kuva intambara yatangira. Hari n'ikinamico runana nk'uko bisanzwe buri wa kane. Ikaze ku makuru arambuye duhera hano mu Bwongereza. Abategetsi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza bashimagije umubano hagati y'ibihugu byabo byombi mu kiganiro n'abanyamakuru cyashoje urugendo rwa Donald Trump mu Bwongereza. Minisitiri w'intebe Keir Starmer w'Ubwongereza yavuze ko uru rugendo rwabyuye ubucuti budasanzwe mu bihe bishya. Perezida Trump yavuze ko ibihugu byombi bizahora ari inshuti. Yanenze Perezida Vladimir Putin w'Uburusiya asubiramo kenshi ko uyu mutegetsi yamutengushye akomeza intambara muri Ukraine. Yasobanuye ko imigambi y'Ubwongereza yo kwemera leta ya Palestine ari kimwe muri bike atumvikanaho na guverinoma y'Ubwongereza. Tujye mu Rwanda aho leta yatangaje ibiciro bishya by'amashanyarazi bisimbura ibyari bimaze imyaka 5. Minisiteri ishinzwe ibikorwa remezo yavuze ko mu gutangaza ibi biciro bishya hagendewe ku bafite amikoro make. Ibigo ndetse n'ibigo bikora mu nyungu rusange, inganda ndetse n'amahoteli. Ibiciro bishya bigiye kandi ngo kujya bivugururwa nibura gatatu mu mwaka kugira ngo bijyane n'ingufu zitangwa mu kubona aya mashanyarazi. Inkuru ya Jean Claude Mwambutse. Ku baturage ba mikoro makeya hari n'abakoresha umuriro utari mwinshi, ibiciro ntibyahindutse. Aba ni ababarirwa mu cyiciro cy'abakoresha kilowati zitarenga 20 bagumishirijweho icyiciro cy'amafaranga 89 kuri buri kilowati. Abakoresha ingufu ziri hagati ya kilowati 20 na 50 bo igiciro cyazamuwe kigezwa ku mafaranga 310 kuri buri kilowateri baguze. Abarenza kilowati 50 nabo bazajya bishyuzwa amafaranga 369 kuri buri kilowati. Minisitiri w'ibikorwa remezo Jimmy Gasore avuga ko mu kugena ibi biciro bishya hatekerejwe ku kiguzi cyo kweshakisha, ariko ngo banazirikana ku bigo bikora mu nyungu rusange. Serivisi z'inyungu rusange nazo zahawe umwihariko. Amashuri n'amavuriro nayo yahawe byagerageje guhabwa igiciro kitiyongera cyane ugereranyije n'ibindi byiciro, kubera ko tuzirikana ko iyo serivisi ari serivisi yunganira abantu bose, baba bafite ubushobozi bugereranyije ndetse n'abafite ubushobozi bwisumbuyeho. Muraza kubibona ko mu itangazo ryatangajwe na RURA amashuri, amavuriro nayo yahawe umwihariko. Ibiciro bishya byaraye bitangajwe byasimbuye ibyari bimaze imyaka 5 byubahirizwa. Minisiteri y'ibikorwa remezo ivuga ko hari yashize igihe ibiciro bidahinduka kubera hanini icyorezo cya COVID-19 cyihariye igice kinini cy'imyaka 5 ishize. Minisiteri y'ibikorwa remezo ivuga ko ibiciro by'amashanyarazi bigiye kujya bivugururwa nyuma y'igihe kiri hagati y'amezi 3-8 kugira ngo ibiciro bijyane n'ingufu zikoreshwa mu kubona amashanyarazi. Kuri ubu u Rwanda rukoresha ingufu z'amashanyarazi zingana na megawati 400.
minisiteri y'imari ivuga ko mu myaka 5 iri imbere u Rwanda ruzashora akayabo kagera kuri miliyari y'amadolari mu bikorwa byo kongera ingufu z'amashanyarazi. Ibi ngo bizakorwa kugira ngo igihugu gishobore kugendana n'umuvuduko w'iterambere risaba ingufu nyinshi, dore ko mu myaka 5 iri imbere byitezwe ko ingufu igihugu kizakenera zizaba zigera kuri megawati 1000, naho buri rugo rw'umunyarwanda rukazaba rwaramaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi. Abantu babarirwa mu bihumbi mu Bufaransa bari kwigaragambya bamagana imigambi ya guverinoma yo kwizirika umukanda. Urwego rwo gutwara abantu n'ibintu, amashuri ndetse n'amaserivisi y'ubuvuzi byagizweho ingaruka mu mijyi irimo Paris, Marseille ndetse na Lyon. Abigaragambya bagamije kotsa igitutu Perezida Macron na Minisitiri w'Intebe mushya Sébastien Lecornu kugira ngo bisubireho ku migambi yo kugabanya ingengo y'imari. Itangazamakuru mu Bufaransa riravuga ko kugeza ubu abantu barenga 140 batawe muri yombi muri iyi myigaragambyo. Umuryango n'inshuti z'umukinnyi ngororamubiri baravuga ko bumijwe no kumenya ko yafatiwe muri Ukraine. Abasirikare ba Ukraine basohoye amashusho y'uyu mugabo w'umunyakenya bavuga ko yarari kurwanira Uburusiya. Mu majwi yafashwe uyu mugabo yumvikana avuga ko yashutswe kugira ngo yinjire mu ngabo z'Uburusiya ngo igihe yari mu rugendo mu gusura igihugu nk'umukerarugendo. Inkuru ya Akisa Wandera murayumva mu ijwi rya Prime Ndikumagenge. Evans Kibet avuga yuko urugendo rwiwe i St Petersburg rwatunganijwe n'umuntu asanzwe akora imirimo ijanye n'ivy'inkino rurihwa na leta y'Uburusiya. Yabwiye ingabo za Ukraine ko urugendo rwiwe ruheze igitabo c'inzira na telefone vyiwe yaciye avyakwa, aca asinyishwa inyandiko zanditse mu rurimi rw'ikirusiya atazi ko ariko arasinyira kuba umusirikare. Nyuma yo kwigishwa ibintu bibayabaye no guhabwa inkoho, Kibet avuga yuko yanse kurwana. Yaratorotse inyegeza mu ishamba iminsi 2 hanyuma yishikana ku ngabo za Ukraine. Muri video yasohowe na Ukraine asaba kudasubizwa mu Burusiya ahatinyira ubuzima bwiwe, naco Uburusiya burabivugako. Hagati aho Ukraine yagabye ibindi bitero ku bikorwa remezo by'ingufu z'Uburusiya mu kugerageza kugabanya ubushobozi bwabwo bwo kurwana intambara muri Ukraine. Amadrone ya Ukraine yagabwe ku ruganda rutunganya peteroli mu karere ka Bashkortostan mu majyaruguru asingira Kazakhstan. Amashusho yashyizwe kuri interinete yagenzuwe na BBC arerekana inkongi y'umuriro ukomeye ku ruganda rutunganya gazi. Umuyobozi w'ako karere yavuze ko uwo muriro wari urimo kuzimywa. Ingabo kabuhariwe za Ukraine kandi ziranavuga ko zanibasiye urundi ruganda rutunganya peteroli mu mujyi wa Volgograd. Uburusiya bwasuzuguye ibyo bitero byagabwe mu ijoro ryakeye muri uyu mujyi. Iyi ni BBC gahuzamiryango saa 1:23 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turakomeza amakuru arambuye nyuma y'akaruhuko gato cyane k'amasegonda 5. Tugaruke mu Bufaransa hakomeje urubanza rwa Sostene Munyemana, umunyarwanda ushinjwa uruhare muri jenoside mu 1994. Munyemana wari umuganga yakatiwe imyaka 24 mu kwezi kwa 12 kwa 2023 nyuma yo guhamwa ibyaha, ariko ari kujurira igihano yahawe. Alain Majesté Barenga yari mu rukiko i Paris adutegurira inkuru. Urubanza rwa Sostene Munyemana rwatangiye rucerewe uno munsi Paris mu Bufaransa kubera yageregere y'imyerekano y'ubuzima buzimbye mu Bufaransa. Munyemana yashize kare ku rukiko abajejwe amapingu asa n'ufise ituze imbere y'abantu batari bake baje gukurikira urwo rubanza. Urukiko rwashimikiye cyane ku guha ijambo abahinga harimwo abari mu bagize amatohoza ya mbere kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Muri abo harimwo Damien Vandelmesh, mushikirizamanza w'umubirigi azwi cyane mu mateka y'amatohoza mpuzamakungu, akaba n'umwe mu bagize uruhara mu gushinga no gukurikirana amatohoza yabereye i Kigali ayakorera sentare yashiriweho u Rwanda TPR. Urukiko rwifuje kumenya nimba ayo matohoza bakora baragiwa ku igitutu na leta y'u Rwanda canke amashiramwe y'abacikacumu. Ariko ku ruhande rw'iwe Bwana Vandelmesh yabihakanye yivuye inyuma avuga ko abacamanza n'abahinga bakoze ayo matohoza bari bigenga kandi atagitutu na kimwe bagiye barakogwako mu bijanye n'ivyagiriji. Yavuze ati nta numwe yigeze adutegeka canke atubwira ivyo dukora. Iyo tubuze ivyemezo twarabishikiriza, aho yemeje ko hari nabo babuze ivyemezo kandi bejejwe na sentare.
yongeye ashimangira ko yakoze amadosiye menshi y'abagizwe jenoside. Nyuma y'ivyo hakurikiye Charles Karemano, umwanditsi w'umunyarwanda afise imyaka irenga 70 aba mu Bubiligi, asanzwe atavuga rumwe na leta ya Kigali. Yaje nk'ubushinjura Munyemana avuga ko amuzi neza igihe ca jenoside mu cahoze ari prefecture ya Butare, aho yigisha muri kaminuza ya Butare mu gisata c'ubuganga. Karemano yavuze ko Munyemana yigenza nk'intore, ata muntu n'umwe yigeze amuvuga nabi. Yavuze kandi ko byogora kwemera ko Munyemana yakoze jenoside kuko ari abantu benshi babeshegwa kubera inzankano, abandi bakagirwa ibikoresho hanyuma bakagaruka gusaba ikigongwe. Uwo mwanditsi asanzwe azwi cyane mu bitabo atonze gusohora leta y'u Rwanda itemera, yavuze ko bigoye kwemera ko Munyemana ari mu bagizwe jenoside, aho yemeza ko ataco yakoze. Urukiko rurindiye ko n'abandi batanga buhamya bazobandanya kumvirizwa ku munsi w'ejo, bitekaje ko urwo rubanza ruzoba ari indwi zitandatu ruheze rurangira itariki 24 z'ukwezi kw'icumi. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ku isi OMS riravuga ko icyorezo cya Ebola muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kishe abantu 31 ndetse n'ubwandu 48 bukaba bwemejwe. Abarwayi 6 baracyari kuvurwa mu gihe abandi 2 bakize bamaze gusezererwa kuwa kabiri. Umuyobozi wa OMS Dr. Tedros Adhanom yashimye uburyo Minisiteri y'Ubuzima muri Kongo iri gukorana n'umuryango mpuzamahanga. OMS kandi yanatangije ibikorwa byo gushaka inkunga ya miliyoni 20 z'amadolari yo gufasha mu buvuzi. Iki cyorezo cyanatangajwe mu byumweru 2 bishize hafi y'umujyi wa Bulape. Ibifaru n'ingabo bya Israeli byakomeje gusatira umujyi wa Gaza mu bitero byayo bihakomeje. Minisiteri y'Ubuzima igenzurwa n'umutwe wa Hamas iravuga ko abantu barenga 65,000 by'abanyapalestine bamaze kwicwa mu ntambara kuva yatangira. Inkuru ya Yolande Neri uri Yerusalemu mu ijwi rya Yvette Kabatesi. Ababibonye bavuga ko ibifaru by'intambara bya Israeli byinjiraga mu gace k'amajyaruguru ya Sheikh Radwan, bigaragaza ko hashobora guhinduka inzira ingabo zirwanira ku butaka zizajya zikoresha zerekeza mu mujyi wa Gaza. Israeli ifata nk'ibirindiro bikomeye by'umutwe wa Hamas. Ibihumbi by'abanyapalestine baracyari muri uwo mujyi nubwo hari abagiye bimukira mu majyepfo. Akomoza ku hazaza, Minisitiri wa Israeli wo ku ruhande rutsimbaraye ku bya kera Bezalel Smotrich yabwiye abari mu nama yaberaga i Tel Aviv ko Gaza ari ahantu hashobora kubyazwa umusaruro, yongeraho ko bariho baganira n'ubuyobozi bwa Trump uko bashobora kugabanya inyungu. Ku rundi ruhande, umuyobozi mukuru wa Hamas Ghazi Hamad yagaragaye mu ruhame bwa mbere nyuma y'igitero cyo mu cyumweru gishize i Qatar. Mu kiganiro na Al Jazeera yashinje Amerika kuba umuhuza mubi no kubogamira ku ruhande rwa Israeli. Ingabo za Israeli kandi ziravuga ko abasirikare bazo 2 bishwe n'umushoferi w'ikamyo muri Jordani ku kiraro cya King Hussein kiri ku mupaka. Abashinzwe umutekano bavuze ko umugabo yarashe ku basirikare mbere yo kubatera icyuma. Bavuze ko umurinzi wari ufite imbunda yarashe uwo mushoferi aramwica. Guverinoma ya Jordani yavuze ko iri gukurikira ibi bintu, yongeraho ko iyi nzira yambukirwaho izwi nka muri Israeli nka Allenby Crossing yafunzwe ku ruhande rwa Jordan. BBC Gahuzamiryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuzamiryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu washyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango kuri podcast. Saa 12 zirenze iminota 43 mu Rwanda no mu Burundi, n'umwanya w'ikinamico urunana. Nadine aributswa kwitegura neza gahunda yo guha umwana w'imfashabere. Hagati aho abaturage ba Nyarurembo mu ngamba zo kubungabunga ibidukikije. N'urunana. Nubwo narenyuze aha ngo ngura amandazi, ibyo twavuganye byo kwitegura gutangiza umwana imfashabere bimeze bite? Ko mu kwezi gutaha uyimutangiza?
ndabitekereza ko nzabyitegura rwose mujyana si ukumugura ifu y'igikoma se izo ndagara zikaba hafi amagi ubundi igihe cyagira nkamuvangira n'imboga n'ikirayi cyangwa igitoki gutegura ibyo azarya ni ngombwa ariko n'ibyo uzakoresha umugaburira birakenewe Nadine. aha mafite ibikoresho nk'amasafuriya sinzabura ibikoresho mujyana ni ukuri birahari. Ni ngombwa ko umwana agira ibikoresho bye byihariye ukoresha umutegurira ibyanywa n'ibyarya. Ariko si ubwo si ugukabya mujyana umwana ko ari uwanjye amwesheje igikombe cyanjye nsanzwe nkweramo yabijya kandi isafuriya nsanzwe ntekamo nyogeje neza nkabona kumutekeramo hari icyo byamutwara. Ni byiza ko umwana agira ibikoresho bye byihariye umubyeyi akoresha amutegurira amafunguro Nadine. Ese bivuze ko ari ngombwa kumushakira ibikombe bye n'amasafuriya mujyana? Ni ngombwa cyane gushaka hakiri kare ibikoresho bizakenerwa mu kumugaburira nk'ibikombe, amacupa se, amasahani, amasorori, amasafuriya n'indobo yo kubibikamo. Icyakora nabyumva nonsiya nturese nk'iriya safuriya nzayitekamo ibishyimbo bishiririyemo ejo nyitekeremo umwana wanjye koko. Si uko se ibyo uvuga nibyo. Ni byiza kumugenera ibikoresho bye kandi ukibuka kubigirira isuku ukabibika byogeje neza n'amazi meza n'isabune. Ni ukuri isuku nzahitaho igihe cyose pe kuko buri mwana w'umukobwa jenera tubabaje kubona izi ndwara zikomoka ku muhanda koko nonsiya no kuba ataritaho ngo bamushakire indyo yuzuye Nadine kuko buri gihe uko napimaga uriya mwana namusanganaga ibiro bike ugereranyije n'ikigero arimo nkigisha nyina ariko ntiyumve. Twarababaye cyane pe rero rwose tugomba gukora uko dushoboye ntagihe undi mwana ubura ubuzima azize uburangare nk'ubwo ngubwo. Niba ushaka ko umwana wagira ubuzima bwiza rero agakura atagwingiye itegure kumuha imfashabere hakiri kare acyuzuza amezi 6 uyimutangize. Urumva narabikubwiye ko ku mezi 6 amashereka yonyine aba atakimufasha gukura uko bikwiye. Yego warabimbwiye kandi ndabizirikana pe akiyuzuza nzaba niteguye. Nadine ndakumva mujyana ukibuka ko umwana agaburirwa indyo yuzuye igizwe n'amatsinda atandukanye y'ibiribwa bituma akura neza. Yego ukibuka ko ifunguro ry'umwana hatagomba kuburamo ibikomoka ku matungo. Yego ndabyumva mujyana. Yewe mana yavuze urakoze rwose. Yewe mana ndavuga guzwa wa yaba bose bumvaga nkawe. Ndakumva nuko turakwemererwa mujyana. Niko se Nadine ndakumva ubu nturi buze mu nama y'umudugudu. Ayiwe ubu se ndabishobora mujyana ngomba kurangiza gukora amandazi nkasiga nkoze n'isuku aha mu rugo ubundi nkajya nko kuyacuruza. Ugerageze Nadine. Ubuyobozi ko noneho ntazi ko nta gahunda tindi. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe neza. Ndagira ngo rero dutangire inama yacu kandi ndabashimira ko mwigomwe imirimo yanyu hanyuma mukaza kwitabira inama. Byari ngombwa rwose umuyobozi wacu ntabwo mwaduhamagara ngo tubasuzugure rwose. Aha nkaba rero nabahamagariye impamvu ebyiri z'ingenzi. Kagire nkuru rero. Iya mbere ni ukugira ngo twitorere umuntu ushinzwe imibereho myiza n'iterambere mu mudugudu wacu wa Nyarurembo. Byari bikwiye. Impamvu ya kabiri ni ukubamenyesha ko umwanzi wacu yamenyekanye. Iyi nama ifite gahunda. Mutuze noneho twumvikane. Umwanzi watumaga duhinga ntitweze. Umwanzi watwiciraga abantu. Umwanzi wabuzaga imvura kugwa neza. Akatwangiriza ubutaka uwo yamenyekanye. Waretse kumuhishira ukamutubwira Alphonse we tukamuhagurukira tukamuhana koko. Nibiba na ngombwa ko tubwirikana muri Nyarurembo turamuherekeza tumugeza hariya mu marembo yacu. Mwebwe murabyumva mutera. Turamushyigikiye Rurembo n'uwo kwirukanwa rwose Nyarurembo kuko turambiwe guhora duhinga ntitweze tugapfusha amatungo n'ibindi bijyanye n'ubugome bwe. Urabivuga urabizi mwa bantu mwe nkurikije uko murozi yavuzwe niwe baherutse kudutwarira imyaka twahinze ku musozi akayitwara n'ubutaka tukagira ngo ni isuri isanzwe naho burya n'uwo murozi wo kanyagwa. Niwe koko muriteguye ngo muvuge tumwirukane. Wakwigenje suragira ngo turavanga utamutubwira utamuvuze turaharara twese uko bimeze. Nanjye ndahasaza umusambi. Siko bimeze yego rwose. Turaharara pe.
inka yanjye Honori ni wowe Ingiye Patri ko mbona bitakoroheye Honori ntabwo si imizigo ko ndeba ari myinshi ku muntu ufite amaboko abiri kandi ufite n'umwana ariko we nyogokuru uramuzi yankoreye ibintu byinshi kandi byiyongera ku mpano bari bampaye mu bukwe nyine nuko nguko nta kundi nagira mpereza nyine ngo utwaze imizigo yawe naye ngo utware nkugeze iwawe mu rugo Patri nakubeshye rwose nta n'urutoboye mfite uku ndeba ukunguku rwose aho nageraga hose ngo bamfashe banyishyuzaga ubu rero rwose nsigaye gutya nta mafaranga mfite none ubwo biragenda bite ahubwo rero nyine mfashe umamagarire Karemera Patri wenda ari umunyonzi atiriga undi azantwaze ngiye n'umwana turagenda n'amaguru uvuze Karemera ndibuka di mwagize ubukwe bwiza Honori urakoze cyane Patri bware bwiza cyane iwanyu bari babwiteguye banatwakira neza kandi nyine ubura umugore wa Karemera byemewe n'amategeko nibyo rwose unshatse nasaba abantu kujya bampamagara izina ry'umugabo wanjye pe noneho ugiye guhindura izina wiswe n'ababyeyi twe Karemera ni uburenganzira bwanjye nk'umugore w'isezerano ariko ngaho se Patri mumpamagarira ashaka ukuntu aza kunyandurura kuri uyu muhanda ariko se Honori Karame ko na nyuma y'ubukwe gutwerera bikomeza wagutwerera hari ikibazo ukantegera umunyonzi ngeza mu rugo Patri ni ukuri wabukoze cyane pe nkagutwara na velomoteri yanjye imizigo ye nkayipakira ahangaha imbere hagenewe nyine gutwara ibintu ubundi nguhekane n'umuhungu wawe mbageze iwanyu koko mana yanjye ibyo uvuga se urakomeje Patri cyane cyangwa urashaka kunyumva uradutwara utugeze mu rugo iwacu nta n'igiceri nguhaye nta n'igiceri rwose kutabungabunga ibidukikije nicyo gituma duhura n'ibyo bibazo byose si uwitwa Butera cyangwa Gatera ubitera ahubwo niyo mpamvu kandi dufatanyije kubungabunga ibidukikije twahashya uwo mwanzi ibyo Rufonse avuze ni ukuri ni ukuri rwose muzi ko kuva ntacyo kuri imirwanyasuri Gatera ibiti bifata ubutaka umurima wanjye utongeye gutwarwa n'isuri ntiwumva mwebwe ntubizi hanyuma rero nagira ngo mbabwire nti mu minsi ishize nitabiriye amahugurwa arebana no kurengera ibidukikije ari naho nasobanuriwe neza ko ibikorwa by'abantu ari byo bya mbere byangiza ibidukikije bikaduteza ibibazo byose twavuze haruguru none se ko ibidukikije tugomba kubana nabyo bikabana natwe ikibi tubikorera ni ikirufo mubikorera ibibi byinshi kankwa urugero hari ukujugunya imyanda aho mubonye hose kandi iyo myanda ikaba itabora ikangiza ubutaka ibyo uvuga ndabyemera rwose Rufo turi kumwe rwose byose nitwe tubitera kandi natwe twabikemura yego reka mbaho urugero Atana Karame muyobozi wacu ndakumva iwawe mugira imyanda ibora mukagira n'itabora urumva yabura Rufo hari ibora nk'ibishishwa by'ibijumba iby'ibitoke ibishogoshogo ariko nyine hari itabora nk'amacupa ashyiramo amavuta yo kwisiga yego ayo dukuramo ayo guteka n'ibindi bindi hanyuma se ndagira ngo mbabaze ikindi hanyuma si iyo myanda yose muyishyirahe tuyishyira mu ngarani muyobo murayivangura se muyobo ahangaho rwose naba mbeshye hari imyanda ihumanya rero nk'amacupa avamo imiti dutera mu myaka imiti y'amatungo n'iy'abantu izo batiri za telefone tutagikoresha n'ibindi uhora ceceka we mwakwicecekeye mw'abantu ko bateri ya telefone yanciriye umwana intoki yego disi Obama disi ndagira ngo mutuze rwose twumvikane kutavangura imyanda ibora n'itabora ndetse n'ihumanya rero bigira ingaruka ku buzima bw'abagize imiryango yacu ndetse bikangiza ibidukikije ubwo se dukora iki Rufo nta kundi nyine ni ukuvangura imyanda mu buryo bunoze uri kumva ibora tuyishyira ukwayo itabora tukayishyira ukwayo bizaturinda ingaruka zikomoka kuri iyo myanda kandi tunabungabunga ibidukikije ariko rero muyobozi ubwo ni ukudufasha rwose tukamenya aho tuzashyira nyine iyo itabora kuko nyine ibora yo tuyibyaza umusaruro tuyikoramo ifumbire ibyo rwose ni ngombwa kandi biraza gushakirwa umuti vuba murakoze cyane irindi banga nabibira kandi ni uko hazatangira igenzura mu ngo zacu tureba ko iyo myanda ivangurwa abo tuzasanga babikoze neza kurusha abandi bazashimirwa kuko babungabunga ibidukikije sajya mu ba mbere rero none se tubonye abitwaye neza mu kubungabunga ibidukikije tukabita abamama bidukikije cyangwa abapapa bidukikije ntibyaba ari byiza yemwe uvuze ngo iki kaze
ariko se wowe ntabwo wumva ikivugirizo ndakubajije ngo mama yagiye atagenda se neza nshize indwara amujyanye cyangwa yongeye kumudusigira amujyana ihese kaze mbonye ari bumbuze gukora akazi bansigiye mbwira muhoza ngo bajyane kwa mama Linda nindangiza ndaza kubacyura ariko se ubu ngubu tuzagenza dute koko muza ndabizi se shaka ze ko mbona ngibyo muri uru rugo bimaze kunyobera none se ubu ngubu amaze agenda ataye yasinze papa navuga amuvudukane amaherezo azaba yayo kandi rwose mbona ari mama utera ibibazo byose hano kaze nanjye niko mbibonerega muza nk'ubiyo nakereje umumararungu wacu wapfuye kandi buri gihe umujyanama yarazaga kubwira mama kumwitaho numva agahinda kanyishe wacyana ibyo wagiye ubireka uzi ko aribyo byatumye papa arara hanze tekereza ko abantu bose bavuga ngo umumararungu azize mama none dore Nshizirungu atangiye kumuta akigenda ubwo muraryongora mumvuga mu bice mwadusimba ntacyo ubwo rero mwari muzi ko nagiye maze mujya muramvuga namwe nikaniriye koko tubabarire mama tubabarire ndavuze ngo mupfukame mwembi mushyire amaboko hejuru abo bana urabazize iki mukobwa ja icyo bazira barakizi ubonye ngo izi ngunzu zifatanye n'abanjombi bikwaze ngo ninjye wiyiciye umwana mwanjyagira mwe muzi uko igisa kiryana ubwo ni muzarana akaze utuka gutyo koko mukobwa ja uretse no kubatuka ahubwo ndaje nshaka umuyenzi mbashishure ntumubitira abana rero ngo nemere mukobwa ja urumva ariko kuki wumva baduhoza ku nkeke koko ese ubu Patrick niwe watumye usubirayo wari uje kunsura koko mujye Patrick ni se umwana wawe kandi rwose kumubona asigaye aza kubasura byaranejeje yarakikurira hano ngo arashaka kureba umwana we kandi naratsiratsije ntawe nzamwereka ukomeje ko umwana se Nadi Patrick yarambabaje cyane mujye igihe nari mukere sinamubonye naramwinginze nyuma amatwi none nafashe icyemezo ko atazambonera umwana ubu ikibazo mfite ni kimwe gusa ni iki se mubyeyi umwana wanjye agomba gutangira ifashabiri mu kwezi gutaha mujye ni ngombwa kuko azaba yujuje amezi 6 umujyanama w'ubuzima yambwiye kwitegura kuyimutangiza kandi ambwira ko harimo no kumugurira ibikoresho nzifashisha mu kuyitegura nibyo nyine Nadi ukeneye ibikombe amasafuriya amasahani ibi kuzifashisha ugaburira umwana nsumva kubiza ariko ubundi kuki butabaye umujyanama w'ubuzima we erega bajyanama bivuga numva Nadi uretse rero ibikoresho ngomba no kwitegura mpaha ibiribwa bigizwe n'indyo yuzuye ibikomoka ku matungo n'ifu y'igikoma kugira ngo igihe nikigera nzagabura umwana wanjye nta nkome sha izo nama wahaye n'umujyanama w'ubuzima kandi kuzubahiriza ni ngombwa Nadi kugira ngo umwana bazashobore gukura neza atagwingiye ngibyo nabwo n'umujyanama w'ubuzima ndabyumva pe kandi no kubyubahiriza nzi ko ari ngombwa yewe nkanita no ku isuku ariko mujye urumva ninkora mu gishoro gito mfite bizavamo ntiwumva ko ukeneye imbaraga za Patrick ngo Nadi nibyo kuko Patrick yarakubabaje ariko amakimbirane ufitanye nawe yashyire ku ruhande ku nyungu z'umwana wawe reka kwiharira kumwitaho nk'aho atagira se ariko mujye agasuzugura akibagiwe ibyo birenge ushyira imbere ubuzima bw'umwana wawe Nadi kandi se agomba kubijyamo uruhare urumva aho kugira ngo ugerekeho inshingano zo kwita ku mwana wenyine se yigaramiye urumva ibintu bikwiriye Nadine agiye gukora iki nyuma y'izi nama za mugeni naho mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kuyigeraho andika ijambo ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikuyemo ibice by'urunana twumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho butaha ibiganiro bya BBC gahuzamiryango mukunda nk'amakuru imvo n'imvano urunana ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast amakuru yose y'uko podcast ikora n'uko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga
ahangaha ni naho tugarukirije ibiganiro byacu byo kuri BBC rero niba utashoboye kubyumva ushobora no kubyumva kandi kuri bbc.gahuza.com mbere kuva muri studio nakubwira ko umukinnyi w'imikino ngororangingo muri Kenya yafatiwe muri Ukraine ari kurwanira ingabo z'Uburusiya mu ntambara bagagabye kuri Ukraine. Umuryango we n'inshuti bakaba bavuga ko ngo baguye mu kantu. Aya makuru twayafashijwemo na Susan Lennon kugira ngo amajwi kugera aho ameze neza agende Prudence Nyuba akoze guhita mu BBC Gahuza miryango uraraharyana.